Talofa wa tamua la Samoa Entertainment TV mayapia ay si mayalpafonga. Ole solua an filia solua o mele na o tua ile fonga fetalai le tali tustusia fai pule o mauta. Olo anga ia il fai tio ngale si fai pule. Ole fono al parlemene ile sole wangi ai le fato fala inga le fonga fetalai. Ile awala male ala o mea ilo ai le tali mai fionga i fai pule o le pa. Tu ile epasa ile mali le ngaoi. Ma le fionga fai pule o fale atatolu le ala il pule rimoni ayafi. Il fai tionga ale fionga fai pule o nganga mongatasi. O le sui pa le mia o Samoa le fionga tuala Josefo Bonifacio. Ai swaingal neil sang no anga le fongol mota li o papali ita e maspau. Ile la sanga wa se ya ile mta upu ile parlemene ile so. Tu sai tu la fon tu mautasi valutasi puitasi e te tau le fong fitalai o ne ripoti atu le mta upu le fono au. I se ava noa mua lava e mawhai ai. Pe a whai wa iai lan whai unga whapea ua fsiringia tu langalo ia le mta upu. O lea, o te ripoti atua le mta upu i le fono au e whapea. I le maea i loiro ino le mta upu. Ua taunua tua i le whai unga e whapea ua fsiringia tu langalo ia le parlemene i le mta upu. O le mea lea, tu saim tu lafon tu mau, tasi valutasi pui roa. O le atu ina atu ai le mta upu komiti tu langalo ia, ma mio tau loa, mo le ilo le ina ma toi li poti mai i fono au, i se aso fono so ai. O ta iala ilo longa al komiti so sue tu langalo ia, ma mio tau loa, e au fia ai, mua. Sila i le afia, ma le solia o tu langalo ia, o le fono au fai tu la fono i le mta upu. Lua, sila i le afia, ma le solia winga le mingao, whaasanga i parlemene i le mta upu. Tolu, sila i afianga o tulafono pule, ma tulanga alo ia o fono au fai tulafono tasi iwa ono o i le mta upu. Fa, sila i afianga o se suis fono ua whama o nia o solia o tulanga alo ia o le fono au fai tulafono ma winga le mi ngao whaasanga i parlemene ona o le mta upu. Lima, sila i afianga fai tulafono o le mta upu. I se amionga po ni amionga le tau na whaia e se suis fono o parlemene. Ono, le tuina mai o se whai unga talwhea ngai e tu sai o afianga o le mta upu. Fitu, i a toi li poti mai, le komiti o sua whapitoa, i le fono au, i le aso fono e so ai. O le komite e au fia i fai pule to iwa mai le mota, wa lasi lua petu whanua, tonga manga ta fito sele, lau tafi se lafi persel, tu leota, kika ye mai maakau, ale vena, sewa mulifasi, mangele sekati, masina lupe makesi, ma le fionga ana se ata tanuasa peata. O le si ia yo leo le fono nafi, ono nta upu lavalea. Ma utu il komiti o le maota li poti mai salato fai unga le fong fetalai, i le si aso fono o so a yaso sufitu o me, le ato e usua il palmene lo na maota i tia fau. Ai o se toi whatepa lea ili mea ntupu ai, i mulinu ule aso nafi. O whianga il fong fetalai. Nā no tula ia tu il whatu tope mai o mata upu ma ngā whau ke maka waku pe ki keke lau leo. E pe nā o si nā whamtalanga pe mwhai o tula ia tu e whais whamtalanga. O nā leo wa uma o nā whai le whasalau mai ia le ia pepa fo ia le tārsanga o alele isi pepa o tārsanga ini na wea lau whionga O te whamaru atu lau whionga sui mai le pāpo lau whionga teitai le tua ngai. Taru ai o lo iei le awa noa pe atu ina mali li poti al komiti nei ia ona mau leo le awa noa tal noa ia mau fo le awa noa al komiti e le mwhai na tuua le awa noa ia mesi foi o e o a fia le nemta upu ia o leo tu ina atu foi e roa tali tu susia ina ia tal noa ina ia ma rua fisiringia e fo al komiti ia ele tu na mali li poti mai fatu a mau le awa noa ia pe a taliu mai tatou ngā ruenga pe a fo mai mai fong taleipa mole ono le mai lau whionga te teile tua ngai o le ua whai atu sa tau mai le tārsanga o alele lau wina le tārsanga i nei o le tulanga na ia lia il mo me o le alalo mai lalo talai le whai ku au alalo mai lalo e le whai ku au ua tele lau le mafo fau tono e kere whai lau le mafo fau
Ia oi fatu se la foi. Wa vai ke le ia oi ke bakua i kongo mau. Ai, fai fu mai le ia vat. Lau whionga whonga whono. O te le tari hina se simta o Malera whionga tu o mai. te rea ngai an ta upule usa noe lau whionga tau ni. Ele un ta upule lau whionga. Ai mo langa lewa sa noe lau whionga tali un ta. Pole ma folfola lau diang po. Ale kuranga ma malu pal mingi. Nga lau whionga sa ia i whai unga whai. Ma aso whongo. Fa whionga whaingi kwa whionga folfola lau diang po mingi. Mea ngel pal mingi. Ma malu pal mingi. E folfola ia. Ia mana karsanga lau whionga kusa sui pal mingi. Ngai lau lau mai. Ale wala mai karsanga ma ua. O te sosa ia lai. Ele sui ma. A mai a pel file mua le tua whato to el tai au le nei ala i lau karsanga na molia. Lia lau whionga le whongftelai. Ia to a pel tai. O a ngalu o tai au ma le aso. Ia lava lau to wha. Se le ma kon kamai. Ai, o le tūlanga le tūlai mai ai le. Ngai lalo ka ko kula foko ku A mau. tūlai mai wha pēle le mi Le ngau ku kula mai o se mingsta. E fa ko fa be vesi ko ma fa fa Ia, ma le ia o sai mai o le se. Lau whionga le whongftelai. Mai per sa nanga. O nai nā le tō wha ma le whautau tanga e whato file mua le tai au nei. He maari ria soi. O lua ia tau salaina le mtau pu. Ana sanga tonu lo lua mi tonu. E te rua le sau no al tai au nei. O lua le tau pa ia mtau pu nei. Ai fa pe fanga fa mai o le sa na ko siri mo le a ko fa ko ko Lepa. Fa un fo. Ia, vale die, la fa ia te per fa un fo. Lepa. Tato tato to per E rei wha maonia sau soli tu la whano. Ia, ma le ia O e lewa mai whai unga mota le tau whai e nen tau pu le so. ia, fa mo ia tu la fiona. Ola leo lo tu la iatu. Ia, ma le ia la fiona minsta, ia. Whai maadie. Ia, le la. Whai maadie ngai te le ma fau fau le fonga whetalai. Ia. Tala leo lo tu la iatu. E leo se fonga whetalai whatatia le i. Fonga whetalai e le tau. Pere ni mato tu la iatu. Ai al mele whai oi po ma. TV. Ia, e fa maru mut foi tu fiona. Ia, tato lava pare pe ma tato lava on sai. Vale lie tato sui se allo fa mai. O so de. Vale ia. O ke kape na ma wa mio. Dela. Lewa fiona le whongftelai. Lale wingole o le suile e ai tonu mot. Atu la fo sau le sakingi ave fafo. Oi fa lafo. Ia. Sakini. Ave fa fore, suida. No fiona whongftelai e le ai ele fa penal faingo tato. O le te fai atu. O le te sau noa lo fiona whongftelai. A le sau noa mai min sta na ile le suilea. O le winga ngalo tu la atu malo fai atu. Ai malele le fainto tal noses. Ale te malelea. Ai sau wa fa punga le fiona. Al min sta la ile le suilea. Pele nganga na le no fai atu fa mon mole. Kusa mau. Utu mau lau to fa. O le fu atu to le ma fau fau le fonga whetalai. Suine vai monga e tumu le ava. Tumu le ava le tu malo le nei. Ai nala no fai atu sau tala si tu lo pa ion mo tele nei. Ole ai sau no ala wa fiona. Ale fai atu nga upuia. Il lalo le fa fonga anga lea. Pele la nganga na e vatu ai fa pe fai lau pa o papa le. Se leo le vai monga le nei tai au. Ia fa mangalo le sui. Fa malan fa malu lu atu i lau fiona fonga tale me se lau fiona le sa fa pito. Tu langa le nei tai au e le se le o se lunga se monge. Ona lea. Le na tatou to fa ma le fu mai fa nunga le lei. E mai fe lo ai ma va ai atu in nai tu. Ala me le o mai le nei tai au. O le futuai ma le tulanga e le mau e statu ferfan. Le na fa pe au de tai au ne o le mai pe fa tu tuai le la fo le fionga le ele fong fitalai po la fo istulanga. A le wa la fo komiti la le winga. O fa le lenga pe le nganga na o le mau e fo semana ai fa malu lui le fionga fong fitalai. La fa mai atu tato Yo tau. taro atu ka ngure mole. Ma na ia i o la forsanga la matanga. Taro faro ba au le tua. Olo tapua i Samoa. Taro atu. Awa leo la ngango tu Samoa. Manue tato foro. Samoa Entertainment TV mai pia toi Leilua. Ile aso tayao ile alofa ole tua aso ifoia.